Lembe a languseni leswaku maxelo ya namuntlha ya hi khomele yini. Ku ta kha ku timpfula loko hi langutisa kona kwala va KwaZulu-Natal, tindhawu tin'wani ta kona kwala Mpumalanga laha u nga ta kha ku mpfula leyi nga ta va yi kha yi nghenelela ku ya fika na kona kwala Northern Cape laha u nga ta kha ku mpfula, kambe ku ta ku ri na moya wo titimela kona loko hi langutisa xifundzhenikulu xa le Western Cape lowu nga ta kha wu tisa na mpfula leyi nga ta va yi ri kona, kambe ta kha ku na mpfula yo vevuka ku ya fika na kona kwala Gqeberha, kona kwala va Eastern Cape yi ya mahlweni ku ya fika na kona kwala KwaZulu-Natal. Tindhawu to tala ta kona kwala Mpumalanga ku ta kha ku kwala ka 80 wa ti-degrees laha nga ta kha ya fika na kona a Limpopo laha nga ta kha ku mpfula ya matimba leyi nga ta va yi ri kona, kambe ka swilemukiso ta kha ku mpfula leyi ya tilo leyi nga ta va yi ri kona loko hi langutisa xifundzhenikulu xa kona kwala KwaZulu-Natal, tindhawu tin'wani ta kona kwala Eastern Cape na kona kwala va Free State laha nga ta va kha ya mahlweni ka siku ra mundzuku laha nga ta kha ku mpfula ya tilo na matimba loko hi langutisa kona kwala KwaZulu-Natal, tindhawu tin'wani ta kona kwala Mpumalanga, kambe ta kha ku ritshwa loko hi langutisa kona kwala Upington na xifundzhenikulu xa Northern Cape laha nga ta kha ku na moya wo titimela lowu nga ta va wu ri kona loko hi langutisa kona kwala a Western Cape, kona Cape Town nga ta nghenelela moya wo titimela swinene. Kambe kona eka mundzuku Gauteng maxelo ta kha ku saseka loko hi langutisa kona kwala Pretoria xikan'we na kona kwala Johannesburg, Bronkhorstspruit na yona ta kha ku maxelo yo saseka kona kwala ka 27, kambe xifundzhenikulu xa Limpopo ku hisa swinene loko hi langutisa Messina, kambe ku kha ku na timpfula kona kwala Vathwendo, Giyani xikan'we na kona kwala Phalaborwa Tzaneen na kona kwala Messina mpfula yi ta yi kha yi ku va kona. Burgersfort na kona Polokwane maxelo ta kha ku hisa swinene eka siku ra mundzuku. Kona xifundzhenikulu xa le Mpumalanga ku ri na mpfula, kambe Middelburg xikan'we na kona kwala Emalahleni ku ya fika kona kwala Standerton maxelo ta kha ku hisa kona kwala ka 26 na 28 wa ti-degrees, ku ri na maxelo hisa swinene loko hi langutisa Skukuza laha nga ta kha kona kwala ka 24 wa ti-degree. Kambe KwaZulu-Natal ku na mpfula, kambe kona kwala a Ladysmith xikan'we na kona kwala a Vryheid, Ulundi na kona Richards Bay maxelo ta kha ku hisa. Durban na yona ta kha maxelo yo hisa kona kwala ka 27, kambe Eastern Cape ku na maxelo yo saseka yo kufumela loko hi langutisa kona kwala va Cradock ta kha maxelo le hansi ku titimela loko hi langutisa kona kwala va Komani xikan'we na kona kwala Mthatha laha nga ta kha kwala ka 18, kambe East London ta kha maxelo le hansi na kona kwala ka 22 wa ti-degree. Kambe Western Cape maxelo ta kha ku va ehansi na kona ku na maxelo yo titimela nyana loko hi langutisa Cape Agulhas, Hamana xikan'we na kona kwala Cape Town, kambe ku hisa loko hi langutisa kona kwala Vredendal xikan'we na kona kwala Clanwilliam, kambe kona ku ta kha maxelo saseka loko langutisa Beaufort West George na kona kwala Mossel Bay maxelo ta kha ku va ehansi kona kwala ka 20 na 21 wa ti-degree. Kambe Northern Cape ku ta kha maxelo kufumela loko langutisa kona kwala Springbok, Sutherland ta kha maxelo le hansi nyana, kambe Carnarvon ta kha maxelo hisa swinene kona kwala ka 33, Kimberley xikan'we na kona kwala va Kuruman Upington maxelo ta kha ku saseka ku hisa kona kwala ka 29 wa ti-degree. Kambe Free State ku na maxelo le kufumela nyana loko langutisa kona kwala Bathaville xikan'we na kona kwala Sasolburg, Frankfort na yona ta kha maxelo le hansi nyana kona kwala ka 26. Kambe xifundzheni xa le North West ku na maxelo yo hisa loko hi langutisa Tosca xikan'we na kona kwala Vryburg, Taung na yona ta kha maxelo yo kufumela, Rustenburg yi ta kha maxelo yo kufumela na kona eka siku ra mundzuku. Hi swona swa hi mi khomele swona eka maxelo riperile.